Kita menuju ke air terjun Padaka yang perjalanannya sangat luar biasa. Bila ako. Wih, malelak lu ya. Baby bambu bambu hey bambu. Tiba ngapun gitu. Bukan. Kamu lerok kok enggak? Iya. Mau mandi. Iya, no kan aku dipoto. Kita mau ke air terjun. Wow. Wow. Ya. Wow, listen. Saya pura-pura jadi pemandu yang menuju ke air terjun Padaka. Hah? Dan saya sudah mempersiapkan celana renang saya. Ini celana renang saya ini. Mas Ari. Tomaro. Malilok larang rok ko bela. Sang rakate. Bela ko. Ini Padaka susibang setan. Bakit? Bang apa ini? Mesya.